Thukhente a lian 11. Jephthah in Ammon mite panin Israel honkhia. Tu-in Gilead khuami Jephthah a thahat galhang khat hi a, ahi hangin amah pen numei paktat khat i tapa ahi hi. Jephthah pa Gilead hi a, Gilead zi in zong amah tawh tapa dang nei hi. A tapate a khan ciangun amaute in Jephthah notkhia-in ama kiangah, "Ka pa uh inn sungah gam na luah kei ding hi. Bang hang hiam cihleh nang pen numei dang tawh zawlta na hi lel hi," a ci uh hi. Tua ciangin a sanggamte kiang panin Jephthah tai-in Tob gam sungah teng a, bangmah a man lo mite in Jephthah pawmin amah tawh mite sugawpin pai kawikawi uh hi. Tawlkhat khit ciangin Ammon mite in Israelte sim uh hi. Ammon mite in Israelte a sim ciangin Tob gam panin Jephthah a la dingin Gilead upate va pai uh hi. Amaute in Jephthah kiangah, "Ammon mite i do theih nadingin hong pai inla, kote makai hong hi in," va ci uh hi. Ahi hangin Jephthah in Gilead upate kiangah, "Note in kei hong mudahin ka pa inn pan hong hawlkhia hi lo na hi uh hiam? Bang hangin thu haksa na tuah uh ciangin kei kiangah hong pai na hi uh hiam?" na ci hi. Tua ciangin Gilead upate in Jephthah kiangah, "Kote tawh nang hong pai in. Ammon mite do-in Gilead gam sunga teng mi khempeuh tungah lutang nong hih theih nadingin nang lamah hong kihei ka hi uh hi," a ci uh hi. Jephthah in Gilead upate kiangah, "Note in Ammon mite a do dingin innah kei nong ciahpih uh a, kei tungah Topa in amaute hong piak leh kei pen note lutang ka hi ding hi," a ci hi. Gilead upate in Jephthah kiangah, "Topa pen eite kikalah teci hi ding hi. Na cih bangin ka gamta ding uh hi," a ci uh hi. Tua ciangin Gilead upate tawh Jephthah pai a, mite in amau tungah lutang le makai-in amah koih uh hi. Jephthah in hih thute khempeuh Mizpah khuasung Topa mai-ah a gen ahi hi. Tua ciangin Jephthah in Ammon mite kumpipa kiangah kamtaite sawlin, "Ka gam a sim dingin kei kiangah nong pai nadingin kei tungah bang thu om ahi hiam?" cisak hi. Ammon mite kumpipa in Jephthah kamtaite dawng a, "Egypt panin Israelte hong pai lai-in Arnon panin Jabbok le Jordan ciang ka gam hong laksak hang ahi hi. Tua ahih ciangin tu-in thudamin hong pia kik in," a ci hi. Jephthah in Ammon mite kumpipa kiangah kamtaite sawl kikin ama kiangah, "Jephthah in hih bangin ci hi: Israelte in Moab leitang hitaleh Ammon mite leitang hitaleh la lo hi. Egypt panin Israelte hong paitoh lai-in gamlak tawnin San Tuipi ah hong pai-in Kadesh hong tung uh hi. Israelte in Edom kumpipa kiangah kamtaite sawl a, 'Kong thum uh hi, na gam sung hong nawksak in,' cisak uh hi. Ahi hangin Edom kumpipa in a thu ngai lo hi. Tua ciangin Moab kumpipa kiangah zong sawl uh a, ahi hangin amah thukim lo hi. Tua ahih ciangin Kadesh ah Israelte om phot uh hi. Tua ciangin sehnel gam tawnin amaute khualzin uh a, Edom gam le Moab gam kimkotin pai-in Moab gam nisuahna lampangah tung uh a, Arnon gun gal khatah phualsat uh hi. Ahi hangin Moab gam sungah amaute lut lo uh hi. Bang hang hiam cihleh Arnon gun pen Moab gamgi ahi hi. Tua ciangin Israelte in Heshbon khua-ah a om Amor mite kumpi Sihon kiangah kamtaite sawl uh hi. Israelte in ama kiangah, 'Kong thum uh hi, ka gam uh a zuan dingin na gam hong nawksak in,' ci uh hi. Ahi hangin Sihon in ama gam a nawk dingin Israelte muang lo hi. Tua ahih ciangin Sihon in a mite khempeuh kaikhawmin Jahaz ah giahphualsat a, Israelte na sim hi. Topa Israelte Pasian in Sihon le a mite khempeuh Israelte khut sungah pia a, amaute in zo uh hi. Tua ahih ciangin tua gam sunga teng Amor mite leitang khempeuh Israelte in luah uh hi. Amaute in Arnon gun panin Jabbok lui ciang le sehnel gam panin Jordan gun ciang Amor mite gam khempeuh a luah uh hi. Tua ahih ciangin Topa Israelte Israelte Pasian in ama mi Israelte mai panin Amor mite paikhia hi. Tu-in nangmah in luahkik ding sawm na hi hiam? Na pasian Khemos in na neih dinga hong piakte khempeuh in kote ahih leh Topa ka Pasian un kote mai-ah a suankhiatte ka tang ding uh hi. Tu-in nang pen Moab kumpipa Zippor tapa Balak sangin gina zaw na hi hiam? Amah in Israelte to ngei a, amaute do ngei ahi hiam? Heshbon le a khuaneute, Aroer le a khuaneute le Arnon gun panga om khuapite khempeuh sungah Israelte a ten kum 300 hun sung tengin bang hangin lakik lo na hi hiam? Tua ahih ciangin nang tungah ka khial kei a, kei nong simna ah kei tungah nang nong khial hi. Topa thukhenpa in Israel mite le Ammon mite kikalah tuni-in thu khen ding hi, a ci hi. Ahi hangin Ammon kumpipa in ama kiangah thu a puak Jephthah thu a don kei hi. Tua ciangin Jephthah tungah Topa Kha hong tunga, amah in Gilead le Manasseh nawkin Gilead gam Mizpah ah paisuk a, Gilead gam Mizpah panin Ammon mite kiangah paisuak lai hi. Jephthah in Topa tungah thuciamna bawlin, ka khut sungah Ammon mite nong piak leh Ammon mite kiang panin gualzo-in ka ciah ciangin keimah a dawn dingin ka innsung pana hong pai peuhpeuh Topa aa hi dinga meihal biakna-in kong pia ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute a sim dingin Ammon mite kiangah Jephthah gal kah a, Topa in ama khut sungah amaute a pia hi. Amah in Aroer panin Minnith kim nai ciang dong khuapi 20 le Abel Keramim ciang dong mi tampi tak thatin a vatgawp hi. Tua ahih ciangin Israel mite mai-ah Ammon mite guallel uh hi. Jephthah tanu. Tua ciangin Mizpah a ama inn ah Jephthah hong ciah hi. Amah a dawn dingin a tanu khuangneute tawh a lamsa in hong paikhia hi. Tua nu pen ama ta khat neihsun hi a, amah sim loh tapa ahi a, tanu ahi zongin a dang nei lo hi. Amah in a tanu a muh ciangin a puan balkekin, "Ala, ka tanu, kei nong niamkoih mahmah hi. Kei adingin lungkhamna lianpi nong suak hi. Bang hang hiam cihleh Topa tungah thu ka ciam khin a, ka thuciamna ka dok kik thei kei hi," a ci hi. Tua ciangin a tanu in ama kiangah, "Ka pa aw, Topa tungah thuciam khin na hih leh na thuciamna tawh kizui-in kei tungah hong bawl in. Tu-in Topa in na gal Ammon mite tungah nang ading hong thuksak khin hi," a ci hi. Tua ciangin amah in a pa kiangah, "Kong ngetnop thu khat om hi. Kei pai-in mual tungah vak kawikawi in, kei le ka lawmte in nungakin ka sih nading hangin ka thum theih nadingun kha nih sung kei guak hong omsak in," a ci hi. Amah in, "Pai ta in," a ci hi. Amah in kha nih sung a tanu paikhiasak hi. Tua ciangin amah le a lawmte paikhia-in nungakin a sih nading hangin mualte tungah kapin a thum uh hi. Kha nih a cin ciangin a pa kiangah amah ciah kik a, amah in ama bawlsa a thuciamna bangin a tanu tungah hih hi. Tua nu pen pasal tawh a lumkhawm nai lo nungakin khansih hi. Tua ciangin Israelte sungah ngeina khat suak a, Israel numeite kum khatin ni li sung kum simin Gilead mi Jephthah tanu hangin a thum dingin paikhia uh hi.